Dia adalah Ibu Siti, sering mengeluh batuk disertai gatal di tenggorokan. Setelah itu, cucunya menyarankan untuk mengonsumsi kurmaku. Lalu, apa yang terjadi? Bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Karena selain subscribe itu gratis, kalian akan selalu update video informasi seputar kesehatan terbaru dari Ragam Herbal. Terima kasih. Batuk disertai gatal dapat terjadi karena berbagai sebab, seperti reaksi alergi, perubahan cuaca, menghirup udara berpolusi, ataupun karena infeksi seperti flu. Nah, berikut ini, mari kita simak kisah Ibu Siti Hasanah yang sembuh dari batuk disertai gatal di tenggorokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya sering mengeluh batuk disertai gatal di tenggorokan. Lalu cucu saya memberi saya sari kurmaku dan menyarankan agar rutin dikonsumsi. Akhirnya saya coba untuk rutin minum. Alhamdulillah, belum habis 1 botol, batuk dan gatal sudah tidak terasa lagi. Setiap pagi, saya minum sebelum olahraga, sehingga terasa kenyang dan berenergi, padahal belum makan sama sekali. Makan pun jadi lahap, tidur juga jadi enak, dan pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih kurmaku. Jadi, jika kalian ingin mengobati batuk disertai gatal dengan perantara kurmaku, kalian bisa pesan sekarang juga hanya dengan... Untuk pemesanan, bisa melalui SMS atau via WhatsApp dengan cara ketik RH, strip, kaki, jumlah produk, nama lengkap, alamat lengkap, dan nomor telepon atau handphone. Lalu kirim SMS atau WhatsApp ke nomor 0822 474 7374 atau kirim ke nomor 0853 1810 3321. Perlu diperhatikan bahwa format kode RH kaki harus selalu dicantumkan dalam setiap pemesanan kurmaku, karena jika tidak dicantumkan, maka pemesanan tidak dapat kami proses. Jika menurut kalian video ini bermanfaat, silakan like dan share video ini supaya memberikan informasi dan manfaat kepada banyak orang. Terima kasih sahabat sehat, healthy start from ourselves.